Beidir lead fannach tá mu. Cai mé ar a hodit. Hi, Duke. Been in my one big frostic with you. Huh? Cake we will Sylvia. Tá. Sure. Get him out. Martin, tá X chum le lúda a dó, agus Y chum le lúda a trí. So si lúda a dó agus lúda a trí, printe idirmhir cé agus L. An bhecin tú? Cyrd? Éasca. Ó se, ceirclúir. Gur míle hon, is réal tú. Evelyn? Se? Well, bhí mé ag swinmh. Tá rang agam. An chuci tú go dtí caí a ggur café? Go dtí an coffee? Se, sa café. Lum, héis na scola. Ó, bhrálam teacht leat, ach tá rud an habhachtach le déanamh agam. Céird? Tionscnamh? Tionscnamh le macóide, i ggur thomaic. Festas agus smidú I saoil an cholín scoile. All right. I'll make an telepager. Slow motion. Slow motion. Caithfí tú glúiseoir ar áil. Glúiseoir. Well, nach bhfuil sé thar cín. Arás, ach. Nach bhfuil sé beagán sean. An céad clúis rochar a ceannig mé. Íl mé na cín eile go léir ach go bháin, Sylvia. Is glúis rochar ar leithí. Céfed glúiseoir a bhí agat. Seacht cín. Chuir mé gúil man chrí an tú go léir. Tharla an timpist. Céir de tharla. Duke, bát len Sylvia a ceannach. Beidir nach mú síle díl. Tá caiise guin. An bhfuil seaach donna tohach. Is dócha go bhfuil. Mis nach anat? Tá. Passion idir crí ceann críanach an mharagat? Tá, cinse tá. Ní cin seoach gur bí seo. Hastíon wech. Másí. Túair airadí agus tuaigh siise ar a gúte. Nis. Tógart. Gurh Mark Duke. Radigi! Ar bháin leat bin? Yeah, bhrálam.
Cui will Sylvia. Huh? Kai to your grana. Níanish. agus tuach siise eilechúte. What made you? Hey! Evelyn! Well, it's been.